Tetapi penyakit hati ini tak ada penawarnya kecuali Al-Quranul Karim sahaja. Walihada Sayyidina Umar bin Khattab yang keluar daripada rumahnya nak bunuh kepada Rasulullah, baca sedikit Quran saja, luluh hatinya, hancur hatinya, lembut hatinya untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala setelah membaca Al-Quranul Karim. Al-Quran penawar kepada hati. Dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, ketika dia mengatakan kepada Mistah ini cousin kot dengan Sayyidina Abu Bakar, walhasil ada hubungan family. Mistah ini pernah menuduh kepada putri Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Siti Aisyah, kalau Siti Aisyah pernah berbuat zina. Sayyidina Abu Bakar marah kepada Mistah, maka dia mengatakan, bersumpah, ya Allah, kebiasaan saya memberi kepada Mistah ini saya akan putuskan, saya tak akan bagi lagi kepada dia. Mistah ini nafkahnya yang tanggung Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi pasal perbuatan Mistah menodai dan menuduh Marwah Siti Aisyah merupakan putri Sayyidina Abu Bakar, maka Abu Bakar pun marah kepada Mistah dan berkata, demi Allah saya tak akan bagi lagi duit kepada dia. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, janganlah sekali-kali orang yang ada keluasan di dalam harta itu bersumpah untuk tidak memberi kepada orang-orang kerabat dan family. Tidak mahukah kamu untuk diberikan pengampunan oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Allah, aku nakkan ampun daripada engkau, aku akan bagi lagi kepada dia. Dan dia pun bayar kafarah sumpah tadi yang dia bersumpah tak nak bagi. Diberi pemberian, disambung kepada siapa? Orang yang menodai Marwah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Apa menyebabkan Sayyidina Abu Bakar langsung meneruskan pemberiannya? Diubati hatinya yang marah tadi itu dengan Al-Quranul Karim. Wahakala penyakit apa saja daripada penyakit hati orang yang tak sabar, yang panas baran, yang suka marah, yang suka merajuk, yang suka penyakit-penyakit yang tak betul itu yang ada dalam hati dan jiwa, carilah penawarnya daripada Al-Quranul Karim. Macam mana nak cari penawarnya? Baik itu dengan memulai membacanya dengan niat, ya Allah, kekurangan yang ada pada aku ini suka marah, mohon dengan izin engkau, dengan bacaan Quran yang aku baca ini supaya marah aku boleh reda. Niatkan itu perkara-perkara yang ada kekurangan dalam kita punya hati dan jiwa untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan penawarnya melalui membaca Al-Quran Al-Karim. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa. Kami turunkan daripada Al-Quran shifa, penawar. Setiap kali baca Quran, cari penawarnya. Apa kita punya masalah? Cari penawarnya di dalam Al-Quran Al-Karim. Bermula dengan niat dan juga mencari makna-makna dengan penghayatan kepada ayat-ayat yang dibaca. Warahmah, dua fungsi pertama tadi, syifa, penawar. Yang kedua, rahmat. Apa arti rahmat? Tapi kalau kita tengok juga, orang-orang kafir pun baca Quran juga. Kenapa tidak tidak ada penawar kepada mereka untuk boleh beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Orang-orang kafir pun baca Quran. Dia perumpamaannya itu syarikat televisi yang menyebarkan dia punya gelombang untuk boleh diterima di beberapa tempat. Kalau kawasan untuk menerima gelombang itu clear, maka itu siaran akan menjadi clear. Tapi kalau kawasan yang gelombang untuk nak menerimanya itu tak clear, susah berat, maka gambar pun tak clear. Kadang gambar tak ada, suara pun tak ada, gambar putih dan hitam itu saja, tak nampak jelas. Jadi permasalahannya bukan kepada gelombang daripada syarikat televisi yang nak sebarkan tu, tapi kawasan yang kita ada itu yang problem. Sama juga dengan Quran, kekuatannya memang kuat untuk menyentuh hati si pembaca, kecuali bila mana kawasan hati si pembaca itu terlalu tebal penghalangnya untuk menerima Al-Quran, maka dia tak boleh terima Al-Quran. Tapi hati yang ready untuk menerima, dia boleh untuk menerima sentuhan ala setiap ayat yang dibaca oleh si pembaca Al-Quran Al-Karim. Warahmah, apa arti rahmat? Arti rahmat tadi penawar, ya, syifa.
Saya katakan fungsi Quran dua, rahmat, syifa dan juga rahmat. Apa rahmat? Rahmat itu adalah orang itu kalau mempunyai stamina tubuh badan yang kuat, dia tak mudah terserang penyakit. Apa namanya itu? Kekebalan tubuh badan lah. Apa itu, nak bahasa kedokteran pun tak paham, nak kasih bagi penjelasan. Walhasil adalah apa namanya? Antibody ya, antibody, lebih kurang macam itulah. Rahmat ini hati dan tubuh badan yang terubati dengan penawar Al-Quran. Bila mana orang itu terus membaca Al-Quran, dia mempunyai antibody yang kuat. Jadi Al-Quran bukan hanya mengobati, tapi memberikan kekuatan kepada hati dan jiwa manusia untuk tidak mudah terserang kepada penyakit-penyakit yang sudah disembuhkan oleh Al-Quranul Karim. Jadi dua fungsi utama, penawar, penyembuh, dan juga menjadi penteng, memberikan antibodi yang kuat kepada hati dan jiwa untuk tidak mudah terserang kepada penyakit-penyakit hati dan jiwa ataupun kepada tubuh badan. Lil mu'minin, itu bagi orang-orang beriman. Jadi orang-orang beriman bila mana baca Quran, cari ini dua perkara, penawar dan juga pelindung kepada tubuh badan kita dan hati dan jiwa kita. Karena kita adalah orang-orang yang beriman kepada Al-Quran. Wala yazidul zalimina illa khasara, dan tiada akan bertambah kepada orang-orang yang zalim kepada Al-Quranul Karim, yang tidak mahu membaca dan terkesan dengannya, yang tidak mahu menghayati dengannya, tidak akan bertambah kepada orang-orang seumpama ini illa khasara, melainkan kerugian sahaja. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Saya tak akan sambung 2 atau 3 ayat lagi, akan ambil masa agak lama sedikit. Jadi saya cukupkan sampai di sini sahaja. Minta maaf karena hanya ada 3-4 ayat saja kita bahas. InsyaAllah ada manfaatnya untuk saya dan semua yang hadir di sini, insyaAllah. Ada yang mau bertanya sebelum saya tutup? Naam. Fadal. Sujud tilawah. Sujud tilawah adalah sujud yang dilakukan bila mana seseorang membaca ayat di dalam Al-Quran. Lebih kurang ada 14 tempat di dalam Al-Quran kita disunnahkan untuk sujud tilawah. Disunnahkan sujud tilawah di dalam salat ataupun di luar salat. Bila mana di luar salat, maka ada beberapa perkara yang perlu untuk dipenuhi syaratnya. Yang pertama, berada dalam keadaan bersuci. Yang kedua adalah memulai dengan menghadap kiblat. Yang ketiga adalah dengan mengucapkan takbiratul ihram. Yang keempat adalah sujud sekali. Yang kelima adalah bangkit daripada sujud. Yang keenam adalah as-salam. Itu bila mana sujud tilawah dilakukan di luar salat. Adapun bila mana sujud tilawah dilakukan di dalam salat adalah berhenti kepada tempat-tempat yang memang disunnahkan untuk sujud, kemudian terus pergi ke sujud dengan memanjangkan takbir Allahu Akbar, terus ke bawah. Baca di dalam sajadah wajhi alladhi khalaqahu wa sawwarahu wa syakka samahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahumma aktub lihi bihandaka ajra waj'alha linaka dhukhra waj'alhi min ummatika ba'daka Daud. Itu apa namanya doa yang dibaca ketika sujud tilawah. Allahumma sallam wajhi ilaik wa wajhtu wajhi ilaik. Kalau tak hafal semua, maka kita cukup membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, baca tasbih. Alangkah baiknya kalau membaca doa yang warid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disunnahkan dalam sujud tilawah kalau bermakmumkan dengan imam, kita kena ikut kepada imam. Kalau imam tak sujud, kita tak boleh sujud. Kalau imam sujud, kita wajib untuk sujud bersama dengan al-imam. Lagi bertanya? Ya. Apa hukumnya baca masyab semasa solat? Boleh, dengan syarat tidak banyak untuk bergerak yang menyebabkan batalnya salat dengan gerakan lebih daripada 3 kali.
Ada lagi? Ustaz, Ya. kalau kita semayang sunat sebelum azan subuh, adakah itu dikira semayang tahajud? Sebelum azan subuh. Ya. Yani sebelum azan subuh maknanya sebelum fajar. Ya. Kalau solat sunnah dilakukan sebelum fajar, otomatis akan menjadi solat tahajud atau solat malam. Ada lagi? Baik, insyaAllah kita akan sambung pada kelas yang akan datang. Selamat Hari Raya Idul Fitri muqaddamah daripada saya. InsyaAllah mudah-mudahan Allah sempurnakan kita sampai ke penghujung bulan Ramadan dalam keadaan sehat wal afiat, dan amal ibadah diterima oleh Allah, doa yang dikabulkan oleh Allah, dan juga salat qiyam yang dilipat gandakan oleh Allah. Dan mudah-mudahan dijadikan kita semua ahli Lailatul Qadar, dapat pemberian yang besar pada malam itu dalam keadaan kita mengabdikan diri kepada Allah, dan istimewa amal ibadah kita pada malam hari itu lebih daripada kebiasaannya, dan diberikan oleh Allah pemberian di luar jangkauan akal fikiran kita insyaAllah. Dan mudah-mudahan dari penghujung kehidupan kita adalah husnul khatimah, untuk kita dapat berjumpa dengan Allah dengan gembira, membawa ganjaran amal ibadah puasa insyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisirul Fatihah wa ila hadratin Nabi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.